turu ju ju Chakma Bhasha JavaScript programming course-ot. Icche olode amar 30tomo tutorial otoba 30tomo porbo. Gelode porbot ami hi sikkei, jog gorana sikkei. Hidokke guri jog gore, arithmetic operator-ot ei jog sinnoandoi jog gore. O, tui ukko songkha, dibe songkha, serbo songkha, jedokkani songkha use goro, bekkun do hi jog guri paribi ei operator-an dinei. Gelode porbot iyen hi sikkei. Ei jog operator-an pore amattun hi ejel? Biyog. Ortat ei biyogkan hi? Ei biyog gorana. Iyen olode jog gorana, iyen olode biyog gorana. Te etare hoide plus operator addition, etare hoide subtraction, ho? Te ami judi siyen ekku se, iyen mui habi dongor, iyen mui habi dongor, notun guri mui ekku hallong banangor, hallong banangor, hoille hallongo naman dilunge mui 9, hoille hallongo naman hi dilunge, hoille hallongo naman dilunge 9. Hi borem? Puja borem. Equal sign sinno hi puja borem? Number puja borem. Hodok? 10. Ei number puja 10. Te mui aro ekko longor, hallong bar, etare mui hi borem? Etare hi nam dim mui? Etare dilunge mui, iye hodok dim, 4. Etare naman dilunge 4. Hi borem? Puja borem. Te hi puja? Number puja. Hodok? 4. O, toile ditiyo, toile iyot ekku 9 namok hallong, iyen ole ekku 4, 4 namok ekku hallong ba variable. Ei dibere mui ekku hi gurim ye? Ei dibere ekku mui ei subtraction sinno andoi, subtraction operator andoi, hi biyog dim bi. Te hudu biyog dim? Tritiyo hallongot biyog dim bi. Tritiyo hallong aro ekko longor bar 9 4. Toile hi dim bi? Ei dibe hallongore hi biyog dim bi? Dibe hallongot je data value ni elo, je puja ni elo, se diyen puja hi biyog dim bi. Hedokkere biyog dim? Ei biyog subtraction operator an do. Te mui judi ekku poille hi, poille 9 duong, 9 hallongore borilung, ei 9 hallongore borilung, 9 hallongore borilde hi borilung? Ortat ta value an, ta pujagan borilung o. Tar pore hi? Tar pore dimbi olode ei subtraction operator an, ei dimbi olode subtraction operator an. Te mui siyen dilung minus subtraction operator an, er pore 4, er pore honan hallongo, ditiyo hallongo borilung. Ditiyo hallongo borile, ei je mui ditiyo hallongo judi bora, hon hai hi bora pa obo? Ortat tar value hi, tar data siyen bora pa obo. Te ami judi ei biyogkan browser-ot sibar se hi dibo? Document dot write nami method-tanot ei tritiyo hallongore call guribonge. Hon hallongo? Tritiyo hallongo. Ta naman duri dagilung, ta naman duri dagili te je hallongot puja boreye, te hedokkuri puja boreye? Puja boreyede olode prothom hallongoroi ditiyo hallongo biyog gurinei puja boreyede. Jiyen pai siyen degibonge o. Ami judi ekku browser-ot refresh guri, browser-ot run guri, ei 6. Hene 6? 10-ottun 4 gele hodok? 6. Ei hodok diga? 6. Te aja gorong buji pajjong, ei multi subtraction operator hedokkuri ham gore, ortat biyog sinnoan programming language ortat biyog gorede. Hi gorede? Biyog gorede. Ar ei jogkan olode jog gorede. Te aja gorong buji pajjong. Icche tutorial loi size olo, bekkunore dhonnobad, sadhubad.